Национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Калоты Дзерассӕ уой зӕрхор сӕ бон нӕ равдысты. Республикӕйы эпидемиологон уавӕр хъармгӕнӕн рӕстӕг ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстатӕ цӕуыл ма ӕрдзырдтой хицауады уӕнгтӕ ӕрвылкъуырион аппаратон ӕмбырды. Аккаг ӕмвӕзадыл Цӕгат Ирыстоны ансамбль архайдта Турчы ӕппӕтадӕмон фестивалы сӕнтыстдзинӕдты тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр нӕ программӕйы. Мӕнӕ ӕфсадмӕ йӕхи чи цӕттӕ кӕны, мӕнӕ милицӕтетты чи кусы, уыдонӕн фыццаджыдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уыдоны хъӕуы ацы дӕсныйад. Хуыздӕрты сбӕрӕг кӕнын 100 спортсменӕй фылдӕр бӕстӕй 12 регионы архайдтой ӕппӕтуӕрӕсеон турниры практикон ӕхстытӕй. Спортивон мадзалы ӕрмӕг нӕ программӕйы. Сывӕллӕтты иу рӕвдауӕндон ӕмӕ ӕртӕ къорды сӕхгӕдтой карантины. Уый тыххӕй фехъусын кодта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элла. Куыд радзырдта, афтӕмӕй низӕмвӕзад сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты у 16%, скъолаты та 13%. Уӕрӕсе фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕхснырсӕгимӕ баст уавӕр тӕссаг нӕу. Грипп нӕ фӕнысан кодтой. Фӕндзай ӕртӕ пациентмӕ раиртӕстой коронавирус. Хицӕнӕй ма ӕрдзырдтой фӕззыгон-зымӕгон сезоныл, райдыдта 15 октябры. Цӕгат Ирыстоны хъармгӕнӕнтӕ кусынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Донӕй ӕххӕстгӕнӕг республикон куыстуат разамонӕг Хъараты Тимур куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй 1295 бирӕуӕладзыгон хӕдзарӕй ӕнӕхъармӕй ныридӕгӕн сты фӕндзай. Уый та разамынддӕттӕг компаниты ӕмӕ хӕдзӕртты цӕрджыты ӕмхӕларады разамонджытӕ хъуыддагмӕ куыд фӕндыйы цӕстӕй кӕй ӕркастысты, уый тыххӕй. Замечания должны устраняться в кратчайший срок. Это первое. Второе. Если есть, еще раз говорю, а оно есть, нарекания к деятельности управляющих компаний и ТСЖ, значит, проанализируйте, давайте лишать их лицензий. Для начала заставить их работать, а потом лишить лицензии. Понятно, да? И подумать, кому передать эти дома в управление. Дзӕуджыхъӕу хӕстӕгдӕр рӕстӕг фӕзындзӕн экологийыл чи нӕ ауӕрды, уыдоны базӕ. Бахӕсдзысты йӕм ӕрвылбоны ӕмӕ арӕзтадон бырон сӕрмагонд бынӕтты чи нӕ калы, уыцы фыдгӕнджыты. Ахӕм хуызы тох кӕнынц ӕнӕзакъон бырондӕттимӕ. Кӕд сӕ ивар кӕнынц, уӕддӕр ацы хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи кӕсы, уыдон чысыл не сты. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Броны обӕуттӕ фӕзындысты дыууӕ мӕймӕ, кӕд ӕмӕ специалисттӕ хӕрзрӕджы ссыгъдӕг кодтой ацы бынат, уӕддӕр. Фылдӕр дзы ис арӕзтадон хауӕццӕгтӕ, кӕцытӕ 100 азмӕ дӕр нӕ фесӕфдзысты. Адӕм сӕ фӕсцалцӕг утилизаци не скӕнынц, фӕлӕ сӕ ӕрбаласынц ӕмӕ сӕ ам ныккалынц. Борьба с ними идет каждодневная. Мы, если бывает, то ловим кого-нибудь и принимаем меры административного характера. Ахӕм бырондӕттӕ горӕты фараст сты, ӕмткӕй республикӕйы та 13. Хицӕн адӕймӕгтӕн ивары бӕрц у 2,5 мин сомы онг, юридикон бӕрнондзинадмӕ адӕмӕн та 100 000 сомӕй фылдӕр. Кӕд ӕппынӕдзух басгӕрстытӕ ӕмӕ цӕстдард ис, уӕддӕр уавӕр нӕ хуыздӕр кӕны. Конечно же, хотелось больше так вот, как сказать, культуры, экологической культуры и обратиться к гражданам, чтобы у них вот этот уровень культуры с каждым днем повышался. Потому что в первую очередь корнем вот этих всех вот, как говорится, бед это вот общая культура граждан, которые не знают, куда и как это все вот сваливать. Инспектортӕн алы хатт сӕ бон фӕткхалджыты раиртасӕн нӕу. Ӕххуысмӕ сӕм ӕрбацӕуынц районты администрацитӕ. Уыдон ма ацы архайдӕй уӕлдай бырон ӕфснайгӕ дӕр кӕнынц. Не так давно мы ликвидировали Хӕрзрӕджы ӕнӕзакъон брондон айстам курсанттӕ Кировецты номыл уынджы кӕрдӕгфӕзтӕй. Радон хатт цардуагон ӕмӕ арӕзтадон бырон фесӕфтам ныгуылӕн уӕлмӕрдмӕ фӕндагыл Владикавказская уынджы. Ӕрмӕст Владивостокская уынджы бырондонӕй ӕрӕджы раластам ӕртӕ тоннӕйы хауӕццӕгтӕ. Уый тыххӕй бахъуыд ӕртӕ къуырийӕ фылдӕр. Экологи чи сафа, уыдоны хӕсдзысты сӕрмагонд базӕмӕ. Ныридӕгӕнӕй Дзӕуджыхъӕуы Цӕгат-Ныгуылӕн районы администрацийы горӕты хӕдзарадмӕ цӕстдарды управлениимӕ иумӕ цӕттӕ кӕнынц. Бырон ӕвӕстиатӕй кӕм фӕзыны, уыцы бынӕтты арӕхдӕр ӕвӕрынц видеоцӕстдарды камерӕтӕ. Специалисттӕ куыд нысан кӕнынц, афтӕмӕй уый фӕрцы ӕнӕзакъон бырондӕтты нымӕц фӕкъаддӕр. Ӕрмӕст ацы аз Дзӕуджыхъӕуы префектурӕ ӕмӕ администрацийы иумӕйаг архайды руаджы айстой 15 бырондоны. Кӕцыдӕртӕ ныридӕгӕн цалдӕр хатты. Ведомствомӕ йӕхи техникӕ нӕй, ӕххуыс сын кӕнынц муниципалон службӕтӕ, радих сын кӕнынц сӕрмагонд техникӕ. Фӕлӕ алкӕддӕр нӕ. Горӕты сыгъдӕгдзинадыл аудын у нӕ иумӕйаг хӕс. Специалисттӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй экологи хъахъхъӕной ӕмӕ сӕ бырон ӕрмӕст сӕрмагонд бынӕттӕм хӕццӕ кӕной. Хъотайты Мария, Лейсан Зиардица, Уазиты Зӕлинӕ, Гӕджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Парти Иугонд Уӕрӕсе ӕхсӕнадон ӕххуысы штабы сбӕрӕг кодтой фыдыбон. Дыууын ӕхсӕзӕм скъолайы ахуырдзаутӕ бацӕттӕ кодтой концерт. Зарыдысты патриотон зарджытӕ, кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты сывӕллӕттӕ та акцийы фӕлгӕтты арвыстой фыстӕджытӕ. Фӕсивӕдӕн ма равдыстой хӕстон цауты тыххӕй киноныв. Наталья Родина та сывӕллӕттӕн радзырдта йӕ сӕрыхицауы сгуыхтдзинӕдты тыххӕй. Равдыста сын йӕ хӕрзиуджытӕ. Ахӕм мадзӕлттӕ партийы активисттӕ сарӕзтой ӕппӕт республикӕйы дӕр. Гражданско-патриотическое воспитание молодежи. Фӕсивӕды граждайнаг-патриотон хъомылад нӕ куысты сӕйрагдӕр у. Штабы ӕппынӕдзух цӕуынц ахӕм мадзӕлттӕ. Мах ӕмбарӕм, куыд ахсджиаг у ныртӕккӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынаты цы нӕлгоймӕгтӕ ис, уыдоны фарсмӕ балӕууын. Сывӕллӕттӕ дӕр нӕ хъуыдыимӕ уайтагъд сразы сты, бацархайдтой акцийы. Дзӕуджыхъӕуы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕфсӕддон-патриотон лагерь Зилахары куыст. Цӕгат Ирыстонмӕ уазджытӕ ссыдысты ӕгас Уӕрӕсейӕ. Сӕкӕр стӕсӕй дыууын фондз азы онг. Фондз бонмӕ архайджытӕ практикӕйы фӕрцы фӕхуыздӕр кодтой сӕ арӕхстдзинад. Ӕрыгон адӕм ахуыр кодтой хӕцӕнгарз равзарын ӕмӕ сӕмбырд кӕныныл, фат ӕхсыныл, мыдадзын цырӕгътӕ кӕныныл ӕмӕ сусӕггӕнӕн хызтӕ бийыныл. Уымӕй уӕлдай ма цыдысты фыццаг медицинон ӕххуысы ӕмӕ хъахъхъӕнынады курсытӕ. Ерыс ма кодтой лазертагы ӕмӕ пейнтболы. Хуыздӕртӕ райстой майдантӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ. Программӕйы фӕлгӕты ма сын республикӕйы рӕсугъд бынӕттыл сарӕзтой экскурситӕ. Проекты райрӕзтыл бакуыстой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Росмолодежь» гранты кӕй рамбылдтой, уый фӕрцы. Необходимо, учитывая, какое нынешнее состояние у нас в стране, военная патриотика, ну, это одно из главных направлений в политике страны, поэтому, я думаю, это очень важный проект, его нужно развивать, продвигать, и, надеюсь, в следующем году мы будем расширять масштаб этого проекта и привлекать как можно больше людей и регионов к этому проекту. Я приехала из города Москвы. Ӕз ссыдтӕн Мӕскуыйӕ президентон академийӕ стӕм ӕртӕйӕ. Мах тынг фӕндыд Цӕгат Ирыстонмӕ сӕмбӕлын, райсын ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад. Нӕ ӕфсӕддон-патриотон клубыл цӕуы ӕртӕ азмӕ хӕстӕг. Уым ацы хъуыддаг парахат кӕныныл бӕстон куыст цӕуы, ӕмӕ нын ацы балц пайда у. Турчы ацыд адӕмон сфӕлдыстады ӕппӕтадӕмон фестиваль. Ӕгас дуне ӕрбангом кодта 12 коллективы. Нӕ бӕстӕйы номӕй дзы архайдта Беслӕны кавказаг кӕфтыты ансамбль «Зарина». Йӕ курдиатӕн сын стыр аргъ скодтой. Фӕсивӕд сӕ ӕнкъарӕнтӕ раргом кодтой не сфӕлдыстадон къордӕн. Ай у кабардинаг кафт Кафа, рагон ӕмӕ рӕсугъд. Ӕххӕст ӕй кодтой уӕздӕттӕ, нымад уыд ӕлдӕртты кафтыл. Бӕрзонд, хӕрзконд ӕмӕ гуырвидауц фӕсивӕды аив змӕлд. Кавказаг кӕфтыты ансамбль «Заринӕ» сси хуыздӕртӕй иу адӕмон сфӕлдыстады ӕппӕтадӕмон фестивалы Турцийы. Ӕвзонг чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ нырма ӕрӕджы сыздӕхтысты горӕт Анкарайӕ. Мы ходили всеми ансамблями. Ансамбльтӕ иууылдӕр цыдысты уынгты сӕ костюмтимӕ. Се ппӕт дӕр ныл ӕхсызгонӕй цин кодтой. Тынг цымыдиссаг балц нын рауад, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Кӕд нӕ фӕндаг дӕргъвӕтин уӕд, уӕддӕр уым ссардтам бирӕ хӕлӕртты. Сӕ номыртӕ сын райстам ӕмӕ ныр социалон хызты кӕрӕдзимӕ фӕфыссӕм. Афтӕ рауад ӕмӕ балцы размӕ мӕ къух асастон, уый мын сценӕйыл къуылымдзинӕдтӕ ӕрхаста, фӕлӕ уӕддӕр рацыдтӕн кафынмӕ. Цӕгатирыстойнаг кафджыты ницы уромы, цӕфтӕ куы райсынц, уӕддӕр нӕ ӕрлӕууынц. Уый ма ма свӕййынц ноджы разӕнгарддӕр, сӕ курдиат куыд хуыздӕрӕй равдисынмӕ. Ацы кадрты нӕ ансамбль иннӕтӕй бӕрӕг дары. Ӕппӕтадӕмон фестивалы Беслӕны къорд фыццаг хатт нӕ архайдта. Уӕд йӕхи иттӕг хорз кӕй равдыста, уый тыххӕй ма сӕ ноджы иу хатт фӕхуыдтой Туркмӕ. Фӕсивӕд сӕ курдиатӕй адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕдтой, афтӕмӕй хъахъхъӕдтой ӕппӕт Уӕрӕсейы ном. Мне нравится этим заниматься, так как... Ныртӕккӕ цы куыст кӕнын, уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Сывӕллӕттӕм уарзондзинадмӕ разӕнгард кӕны. Уыдон дӕр мын мӕ зӕрдӕйы ахаст ӕмбарынц ӕмӕ ӕхсызгонӕй цӕуынц ӕмӕ мӕнӕн дӕр ӕнцондӕр у. Ацы аз кавказаг кӕфтыты ансамбль «Зӕринӕ-йыл сӕххӕст 6 азы. Ӕрыгон кафджытӕн разамынд дӕтты Хъайтмазты Мӕдинӕ. Йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ алы кары сты. Мысыкаты Амандӕйыл цӕуы 5 азы. Саби ардӕм хӕрзӕрӕджы ӕрбацыд. Хистӕртӕм кӕсгӕйӕ, йӕхиуыл бӕстонӕй кусы. Йӕ бӕллиц та у стыр сценӕмӕ рацӕуын. Я очень попросила маму, чтобы она меня сюда привела. Я жду, когда у меня будет первое выступление. Ансамблы архайджытӕ аивадуарзджытӕн сӕ арӕхстдзинад арӕх февдисынц. Иу хъуыддаг ахуыртӕ сты, фӕлӕ фӕсивӕд хъуамӕ адӕмы раз уӕндонӕй кафой, сценӕйыл сӕхи хорз ӕнкъарой. Сӕ фыццаг концерттӕ сывӕллӕттӕ хорз хъуыды кӕнынц. Я очень сильно волновался, потому что подведу всех. А когда ко мне подошел педагог, он сказал, что не бойся, у тебя все получится, верь в себя и быть уверенным. Я выступил хорошо, и с этого момента я больше не волновался. Кабардинаг кафа, цӕцӕйнаг лезгинкӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнг ирон симд. Ам кафынц сӕдӕгай сывӕллӕттӕ. Уыдон сты ӕппӕт Рахизфарсы районӕй чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ. Лӕвар ахуыртӕ цӕуынц, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдон. Уый ма сидзӕр ӕмӕ Беслӕны скъолайы теракты рӕстӕг амынӕты уӕвӕг адӕм. Ис мын дыууӕ сывӕллоны, дыууӕ чызджы мӕ дыууӕ чызджы дӕр цӕуынц кафджыты къордмӕ Мадинӕ Заурбековнамӕ, уымӕн ӕмӕ йӕ зонын Мадинӕйы тынг рагӕй. Уыдис муспеды мӕ ахуыргӕнӕг, фӕндыр мын лӕвӕрдта. Мӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ куы базыдтон, ам байгом кодта кафджыты къорд, уӕд ӕй мӕ зӕрды сывӕллӕтты зӕгъын ӕрбакӕнон, сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, уымӕн ӕмӕ вӕййынц Турцийы дӕр, Черкесскы дӕр уыдысты, арӕх сӕм вӕййы концерттӕ. Кавказаг кӕфтыты ансамбль «Зӕринӕ»-мӕ сывӕллӕтты тыххӕй хонын нӕ хъӕуы. Сӕ ныййарджытӕн сабитӕ сӕхӕдӕг лӕгъстӕ кӕнынц, цӕмӕй сӕ ардӕм хоной. Фидӕнмӕ сӕм бирӕ нысантӕ ис, се хсӕн гастрольты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын дӕр. Уазиты Зӕлинӕ, Дана Малышева, Хъӕбӕлоты Диана, Кокойты Элита, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕнусы сӕрты Кировыхъӕуы скъола сбӕрӕг кодта йӕ 100 азы бон. Уый фӕдыл дзы ацыд сӕрмагонд мадзал. Раздӕры рауагъдонтӕ ӕмӕ ныры ахуырдзаутӕ сӕ ахуыргӕнджытӕн бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбоны программӕ. Актон залы сфӕлдыстадон къордтӕ уазджыты сбуц кодтой музыкалон равдыстӕй. Бынатмӕ чи нӕ сӕмбӕлд, уыдон сӕ райгуырӕн скъоламӕ ӕрбарвыстой арфӕйы фыстӕджытӕ. Ӕхсызгон ныхӕстӕ райстой Сыбырӕй, Уралӕй, сыхаг бӕстӕтӕй. Ӕмткӕй бӕрӕгбон рауад ирд ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Барвыстой хорз ныхӕстӕ, хъарм ныхӕстӕ, зӕрдиаг ныхӕстӕ ӕмӕ стыр бузныг се скъолайы. Йӕ уый амоны уый, ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ кӕдфӕнды дӕр сывӕллӕттимӕ уыдысты ӕмзонд, иумӕ цыдысты. Ахуыргӕнджытӕ сӕ раст фӕндагыл ӕвӕрдтой, Ӕмӕ йӕ уый абон йӕ дзурӕг у. Ахӕм бӕрӕгбон у абон. Уый у бӕрӕгбон ӕрмӕстдӕр скъолайӕн нӕ, ӕрмӕстдӕр хъӕуӕн нӕ, районӕн дӕр нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн республикӕйы бӕрӕгбон дӕр. Уӕрӕсе сбӕрӕг кодтой хӕринаггӕнӕджы бон. Уый фӕдыл фӕндзай ӕстӕм ӕфсады штабы ӕфсӕддонтӕн сцӕттӕ кодтой ирон националон хӕринӕгтӕ. Чъиритӕ, дзыкка, цыхт, хъӕрмхуыппытӕ, бӕгӕны. Бӕркадджын фынг се ппӕты зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыд. Ӕнхъӕлмӕ ма сӕм каст кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытимӕ концертон программӕ дӕр. Сӕйраг нысан ӕфсӕддонты хӕстӕгдӕр базонгӕ кӕнын нӕ регионимӕ. Мадзал сси традицион, аразынц ӕй ӕрвылаз. Ну, конечно, живя в данном регионе, естественно, я много блюд уже попробовал, но даже я, как начальник продовольственной службы, удивлен видеть некоторые блюда на столе. Как бы, честно признаться, я некоторые блюда не знал. Вот. Сегодня, как бы, смотря на этот стол, понимаю, что есть еще блюда, которые нужно попробовать. На вкус очень вкусно. Осетинская кухня, она очень прекрасная. Республикӕйы ӕртыккаг аз цӕуынц Айрон Шутер, зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон ерыстӕ практикон ӕхстытӕй. Турниры архайдтой 100 адӕймагӕй фылдӕр. Мадзал ӕрбангом кодта куыд фӕлтӕрдджын, афтӕ ӕрыгон спортсменты. Уӕрӕсейы дыууын иу регионӕй сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой 12 хӕслӕвӕрды. Хуыздӕр суӕвыныл тох кодтой хӕцӕнгарзы хуызмӕ гӕсгӕ. Ацы мадзӕлтты мах республикӕйӕн сты тынг ахсджиаг, уымӕн ӕмӕ цы рӕстӕг цӕрӕм ныртӕккӕ, уый цы йӕ сусӕг кӕнӕм, мӕнӕ ӕфсадмӕ йӕхи чи цӕттӕ кӕны, мӕнӕ милициатетты чи кусы, нӕ, уыдонӕн фыццаджыдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уыдоны хъӕуы ацы дӕсныйад, уымӕн ӕмӕ адӕймаг куы архайа, иуӕй архайа хъуамӕ дӕсны уа, иннӕмӕй та ӕдасдзинад. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕн, уыцы хабӕртты чи арӕхсы, уыдон сӕ профессийы мидӕг дӕр бынтон хуызон ӕвдисынц сӕхи. Ӕнӕуый адӕймагӕн дӕр хъӕуы мӕнӕ цуанӕтты дӕр дзы вӕййы спорты мидӕг чи архайы. Ӕмӕ никӕй ма бахъыгдардта ацы Любое соревнование для спортсменов – это очень важное событие, поэтому мы проверяем свое мастерство, то есть делаем задел, там, что нам в следующем стрелковом году тренировать. Эмоции зашкаливают, у меня до сих пор бьется сердце, и соперники у меня великолепные. Уровень мастерства у нас в России за последние там, 3-4 года очень сильно выросло. Очень сильно вырос средний состав. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Дзӕбӕх ут мӕнӕ ног фембӕлдмӕ.